Langma na shawimania shalbrum no kuchu kongrai kagya langma kufumang tongnai rokni bagai kaisa koktoma kaham norok tei wananani nanglakha borom gnang budu debormani iyak bai nogo snamani bithino chakhe sraisa hamai mannai o bithini rangmari wngkha bara hayakeba 500 tomung norok kuchu kongrai krikhe tongnani muchukha hinke dadak sidak krungdi takhuk budu deborma bai bini kokduk lomborok wngkha 9856644219 rajoni joto takuk rok no ani khani hamari janugo ani ahmoje ko biti saramani shaskosto allergy hingkai kusuk haisuk kongrai ang YouTube o remani hingkai obono apni song judi chana musung kai chai nai mano ui kabama barukno ham tongo hingkai ang apni songno ani YouTube ni madhyame ang taisa hai sanani hinai saitogo hingkai ko bithi oro ani photo soho tongo kotara kaisa kaisa o bithi dam wngkha 500 taka hingkai tam hamna shaskosto allergy sorji kasi bini bithi hingkai samani 1-2 minute pore no motamuti saimanai sai jotono sai naidi hinai ang jotono no kogogo tapsujar kongma barukno motamuti porikha manui tongo hamui tongo hingkai 18 bossor 12 bossor kasam rok shaskosto mane hama joranai miya langma joranai miya borok pointo tapsujara motamuti ham tongo nei ano puru mane janugui ang o bithino hai taisa repeat khaina bagai apni songno naidi hinai taisa video ani YouTube no jotono naidi hinai ang pogogo hambai phone number ani phone number hingke 9856644219 hingkai ko bithi kotara kaisa oro tola red rijak dungo red hingkai kaisa kota 500 taka khai hambai jotono.